Nanglitum pini pudunji ma Karbi Anglong asor atum aphan? Pini pudunji ma ni? Pudun oi. Oh, urlo jo. Oh, la urdet si ako phithu la. Oh, chomepikpo labang ke. Chomepikpo anparke. Si ilitum Karbi akhei atum sitame kachingthur ahe. Beha bepar anat ko-ansi kachingthur ma chingthurdunde ma lapen ilitum Karbipi mar atum, ilitum nimarli atum sitame beha bepar aphan kepachingthurdunji aphan mate ning kerungponji aphan pu jo ali akung amat alipi along amatsi alanglitum kulat kachongpupon, kulat kachobipon, lasi alanglitum aphan arjupon sinang lapen kopipi ahormu si longponji ma ilitum langdun sinang lapen ilitum Karbi atum sitame ilongle iphelang pilongre pharma ilongle iphelang chinghon pulo tangte kulat ta bidun nangji. Hithi borva along sitame lapen non ason jo highway ari along ason jo, tovarpi along ason. Lapu ke Langtha kedam atovar lo jo. Lo pulote Diphu rongsopi lepo lapen lapu along ke Langber kedam atovar lo. Lasi nanglitum sitame nanghumri ik tame ladak ason ason ahormu longponji. Pisi longponji ma langdam ma, kopipi lo nim ladak kelongji ke ho? Buti ke-up, lang longji. Oh, chomepikpo labang ke. Chomepikpo anparke. Narikol pen kebonai malpua longji. Oh, chomepikpo lahai ke jo. Ilitum Karbipi mar atum. Ha-ok ta urponbomlo dak amatsi jo. Ali arai amatsi ko-an ni jo ladak. Sata do. Lapu jangthu ta jorpon. Lapen dak ke jo anerlo. Ekdom phang-okpik ahut ason ke jo. Juice ta junpon longpo, limu a-juice di. Jo, ilitum Karbipi mar atum aphanta ansose beha bepar nangpachingthurdunji pulo tangte lapuson asai ta klempon nangji jo. Ilitum kulat kebidunlo pulote longle phelang ta kachiraikomponlo. Ili ni atum jongsi ladak kulat dodedet pusonte ladak abhiti ke jo dobang avedetpo. Konane pen a-Bihari atum komane bang keche kebe aso atum nangdodet pulote dak ke jo. Mo kachoplung athekthe ajat ta thekthepo phelangpi along asonsi. Bang dokok hangjangpo. Non ta hadak kachoplung thekthedetlo mati di. La non ke jo nimarli atum jo alongle phelang ta kachinghonponlo, amethang atum hem along. Non alangtum asomar aphan sitame kecho kejun aphan ta chelongponpo ladak pen. Lapen ke ilitum aphan Karbi atum aphan sitame ansose beha bepar nangchingthurpon nangpo ajoine pensi latum ta kebiponlo. Karbi atum aphan ansose beha bepar nangpachingthurdun nangpo pen amethang atum jo kebipon, lasi nanglitum ta nanghumri ik tame ladak ason ason ahormu chopon longji, nanghumri ik tame. Lapen nanghumripo pusi ning thelo kadokave aphan ta jo. Adim ta domepik ingsam dop anpin. Langber pen Langtha kachelat. Tovar konatlo itum dak ke ho, Sirdhorampur. Sirdhorampur. Longki Terang arong lo jo. Ali arai amat lo jo. Nanglitum ta nanghumripo pusi ning thelo kadokave aphan ta dei. Nanglitum pine pudunji ma Karbi Anglong asor atum aphan? Pine pudunji ma ni? Pudun oi. Oh. Oh, di. Oh, lalo. Di. Kachinghonlo ajat lo hedi. Oh. Oh, lalo. Hala kangchir atum sitame apok ingkrangponpo lapen ladak kedo arlosini. Di. Chonghong atum sita sika keming koi pen chepangrumpon longpo. Lalo. Lasi nangburpo pusi Karbi hijan chinghon pulo tangte la beha bepar anat atum aphan sitame ning rungdun nangji lapen sika keming koi kengthin chepalangdun nangne, burpon nangji, chopon nangji di. Oh, la urdet si ako phithu la. Oh, kechomeji thu ke. Arni vang ta longponji labang ke di. Arni si nini pu kalilo, ladak kedoverpo jo. Kedo adim ta me-ai jo. Adim ta thekrong amat. Lasi nanghumri ik tame kadokave atum ta dei. Chaklo dei, ante pini alam arjan abang ke ladak le rip ik cheklonang, mo puthot chetongthulonang.